Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord. Noae meuri. Ni sa bula vinaka. Ni hao. Hallelujah. And welcome to you, our viewers, who are tuned in this wonderful Saturday morning. For those of you who are tuned in from wherever you are tuned in from, be it at the comfort of your home, or if you are traveling and tuned in through your apps this wonderful morning, or if you are just at work, you're called to work and you've tuned in to this Miracles Do Happen program. We warmly welcome you this wonderful morning. We do not forget all of our viewers who are tuned in from overseas, in the UK, in the US, Australia, New Zealand, and Vanuatu, our brothers and sisters that are serving in peacekeeping missions abroad. Not forgetting those who are on sporting assignments, whether it be school or sport, or whatever situation that you are in, but you are tuned in this wonderful Saturday morning. From here, the Toorak studio, we warmly welcome you in Jesus' name. We do not forget to also welcome the leaders of our nation, the President and the First Family, and the Prime Minister and family, all cabinet ministers and your individual family members, not forgetting the members and the leaders of our leader of opposition, tuned in either this morning or watching this at a later time. Warmly welcome you and the different ministries, the portfolios that you individually hold and are responsible for. We welcome you in the mighty name of our Lord Jesus Christ. We acknowledge the CEO of Mai TV, Mrs Rachel Vulaono, and Mr Stanley Simpson, not forgetting the leader of the New Methodist Christian Fellowship, Senior Pastor Atunaisa Vosayaco Vulaono, for the design of a program such as this, design and also the working mechanics that allow us this morning to sit in a studio and also to declare God's goodness and God's greatness, and the many things that He has in store for you, our viewers who are viewed in this wonderful morning. Today, a Saturday, another special day, I warmly welcome to the program two mighty servants of God that sit with me. An honor to be with them and an honor to host them on this Miracles Do Happen program. The Reverend Jone Tuiwaiwai from the Anglican Church here in Fiji. Welcome to the show. Bula vinaka. And also Reverend Krish Krishna, Peace Chapel Assemblies of God, all the way from Navua. Praise the Lord and welcome to the show, mighty servants of God. Today, for you, our viewers, we will be praying over three important prayer points that we normally pray to start off the Miracles Do Happen program, and that is the vanua and the government and also the church, the different denominations and the congregation. But before we start praying, before we start our program, I will now ask Reverend Jone Tuiwaiwai to say his word of welcome to you, our viewers. Thank you very much. Vei kemuni ga na vakarorogo tiko mai, ni sarava tiko mai na program oqo ni Miracles Do Happen ena mataka ni Siga Vakarauwai edaidai. Au kidavaki kemuni tiko ena yaca talei ni noda Turaga o Jisu Karisito, ka au vakabauta tiko ena mataka nikua ni na dua na ka vou ena cakava na Kalou, ni da na duavata tiko ena masu ena mataka ni siga nikua. Au kidavaki kemudou tiko na lewe ni lotu mai Saint Luke's Anglican Church, vaka kina o kemuni na tiko ena Suva Ovalau Archdeaconry, kemuni na sarasara tiko mai, kidavaki vaka kina na turaga na Archbishop ena mataka ni siga nikua. Vaka kina vei kemudou na wekaqu, kemudou na tiko mai Wailoku, kemudou na tiko mai Valelevu, kemudou na tiko mai Veisari, kemudou na tiko mai Kadavu, na koro ni o ni sarasara tiko mai na mataka ni siga nikua. Au veikidavaki tiko yani ena valenivolavola oqo ni Miracles Do Happen ena mataka nikua, ni vakarau qaravi tiko na masu. Kau vakabauta ni na duatani na siga Vakarauwai nikua mai na veisiga Vakarauwai taucoko, ni na vakayaco ka tiko na Kalou ena noda bula. Au sega ni guilecava tiko na bose ka na vakayacori tiko nikua. Au sa veikidavaki kemuni, vei kemuni na lewe ni yavusa, ni da na laki bose taucoko tiko yani ena kaukauwa kei na nona veivakarautaki na Kalou. Vinaka vakalevu. Amen. Now, we'll ask Reverend Chris Krishna of the Peace Chapel Assemblies of God to say his word of welcome to you, our viewers. Good morning, dear friends, listeners, viewers, wherever you are listening from this morning. Amen. I just want to take this time to welcome you. Thank you for tuning in, and I do hope that God has, you know, allowed things in your life so that you can be part and parcel of what is happening today. And we are so also thankful to this program, Miracles Do Happen, in Jesus' name. And also for the studio, the team that is hosting this program, I want to welcome you. Personally, you know, I want to take this time to welcome all those that are out there, wherever you are, people of God, children of God. I do hope that, you know, God is just moving in a different dimension, Yes. touching lives through this medium, and also at the comfort of your homes, you are being touched because Jesus, he knows you. He personally understands your situation, and He is able to touch you and heal you, friends. Amen. You know, remembering all the friends and viewers all over Fiji and the other parts of the country, I just take this time to welcome you and thank you for tuning in, because I know that God is in the business of doing things wonderfully in your life. Thank you once again for the host and all the team that is working behind, and also the people in Navua. Thank you for tuning in. Thank you, people from the Western Division, Western side, AG, Assemblies of God, and all the other churches that are out there. You know, we do hope, you know, some of us, we know each other, and many of you who are part and parcel of the kingdom of God. We are all together with you at this time. From this studio, I just want to say thank you once again for tuning in. May the Lord continue to bless you and keep tuned in so that we are able to be part and parcel of what is happening all around. Thank you once again. Praise the Lord. Oh, what an eventful hour we are going to have, this wonderful hour for us who are tuned in. We will start this wonderful morning with our prayer topics. Prayer topics over the vanua and the government of the day, and lastly, the different denominations. I will ask Reverend Jone Tuewai to lead us with the prayers over the vanua. Let us pray. Da sa masu. Kemuni na Kalou cecere, Kalou kaukaua, na Kalou qaqa, nomuni na lomalagi, na vuravura, na ka kece ga e sinai kina. Na mataka ni siga talei edaidai, tou vakavinavinaka tale vei kemuni ni rawa ni dua na gauna vaqo tou mai dabe tale ena vanua ni veikacivi kina na Kalou na mataka nikua, me cabori vei kemuni na vanua o Viti na mataka ni siga edaidai. Na nomuni vosa na Kalou ni vanua oqo, o ni a bulia na Kalou, o ni kila na Kalou, o ni vakatikori keimami kina me keimami tiko kina. Keimami sa cabora vei kemuni na veivanua kece sara, na veiyasana taucoko ena vanua vinaka oqo o Viti. Na veiyasana taucoko Turaga, me tekivu mai Rotuma, mai Lau, mai Cakaudrove, mai Bua, mai Macuata, Lomaiviti, o Kadavu, na mataka ni siga nikua, Navosa, o Nadroga, o Ba, na yasana o Ra, na yasana o Tailevu, na yasana o Rewa, Namosi, o Serua, na mataka ni siga edaidai. Keimami laveta taucoko vei kemuni na Kalou na mataka ni siga nikua. Kemuni ga nomuni na vanua oqo, ni vakatulewa na vanua oqo. Tou masu na Kalou ena mataka ni siga edaidai, ni o ni na vakalougatataka na vanua oqo, ni na ceguva na vanua oqo. Vinaka vakalevu na mataka ni siga edaidai, keitou sa cabora tale vei kemuni na veitikina ena loma ni vanua oqo o Viti na Kalou. Keimami masu, keitou sa masulaka na veitikina taucoko sara, na korokoro vaviti taucoko sara, na veikorokoro taucoko, na mataka ni siga edaidai, nodra bula na turaga ni yavusa, na iliuliu ni yavusa, na turaga, na marama, era taura na itutu ni veiliutaki ena neimami vanua. Keimami cabora yani na nodra bula vei kemuni. Ni vakalougatataka na nodra bula. Ni vukei ira na Kalou, na bula ni nodra vakatulewa. Ni vukei ira na Kalou na mataka ni siga edaidai. Nodra bula na turaga ni koro taucoko sara, keimami sa masu ni na solia tiko na vuku, na yalomatua, na bula ni veiliutaki mai vei kemuni. Me rawa kina na tiko vinaka, rawa kina na sautu, rawa kina na veilomani na Kalou. Tara cake kina e dua na koro qaqa ni o ni veiliutaki na neimami Kalou ena nodra bula. Keimami sega ni guilecava Turaga na mataka ni siga edaidai na veiliutaki vakavanua, na vanua vakaturaga o Kubuna, na mataka ni siga edaidai, na kena veiliutaki, na vanua vakaturaga o Burebasaga, na vanua vakaturaga na matanitu qaqa veiwekani na Tovata. Keimami masu tiko na mataka ni siga nikua Turaga, ni keimami cabora tiko na bula ni veiliutaki, na nodra bula na Turaga. O kemuni o ni digitaki ira, o kemuni kacivi ira, ni o ira era turaga, era sa turaga mai vua na Kalou. Keimami vakavinavinakataka na isolisoli ni vuku, na veiliutaki vinaka Turaga, na bula ni veinanumi, na bula ni veikauwaitaki. Era na liutaki kina vakavinaka, era na maroroi kina na lewe ni vanua ena vuku ni nodra veiliutaki, ni o ni veiliutaki na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Keimami cabora vaka kina na veisolisoli talei e vakalougatataki kina na neimami vanua, mai na veiulunivanua, na iteitei, na uciwai, na kena sasalu, na waitui, na kena baravi, na kena veisasalu taucoko. Keimami sa masu na Kalou ni ra na vakalougatataki, era na cabe na kena ika, era na cabe, Turaga, na kena sasalu ena mataka ni siga edaidai. Ni o ni tiko na neimami Kalou, na veika e sa yali, kemuni na kauta lesu mai, na veivakalougatataki e sa yali. Turaga, o ni na kauta lesu mai me ra marautaka na lewe ni veivanua e Viti na mataka ni siga edaidai. Ni o kemuni duadua ga ni rawa ni cakava na mataka ni siga nikua. Keitou vakavinavinakataka na Kalou na mataka ni siga edaidai, ni keitou cabora vei kemuni na vanua kei na kena kawatamata, vaka kina kena iyaubula ena mataka ni siga edaidai. Na veiyasana taucoko era sasaga na kena veivakatorocaketaki. O ira era veivosakitaka na veika eso e baleta na kena vakatorocaketaki na vanua. Ni veiliutaki na Kalou, ni takoso na Kalou, ni takoso na Kalou, ni vakayaco ka na Kalou, ni solia na vakasama, ni veivuke na Kalou, ni dola mata ni katuba. Me ra yaco me ra rawata na veika eso era vakanananu, era nanamaki kina na Kalou. Ni ra nuitaki kemuni na Kalou, ni o ni cakava vei ira ena iotioti ni gauna oqo. Me ra vakila na lewe ni vanua o Viti na Kalou ena mataka ni siga edaidai, ni sega tale ni dua na Kalou e tautauvata kei kemuni, ni o ni na dolava na mata ni katuba. Kevaka era vakaliuci kemuni na Kalou, kevaka era qaravi kemuni vakayalo ka vakaidina ena iotioti ni gauna oqo. Sa koya oqo na masu sa cabori me baleti Viti. Sa cabo na masu oqo ena yacamuni Jisu, na neimami Turaga, na neimami iVakabula tale uasivi dina duadua ga. Amen. Hallelujah. Almighty Father, we bow our heads in prayer this wonderful morning. Father God, we are forever thankful, Lord Jesus, that you give us this mandate. Mandate, Lord, to pray over our leaders, Father God, in the government of the day. Father, we thank you for knowledge, and we thank you for wisdom in abundance. We thank you, Father God, for clear passage and pathways, Lord, that only you and you alone allow, and you and you alone dictate, Father God. And you and you alone, Father God, formate and come to being. Lord, we thank you mightily, Lord, that as we sit this wonderful morning to pray over the president, Father God, president and the first family, Major General Retired Jioji Konusi Konrote. Father God, we thank you for his life, Lord, and the leadership, Father God, that he goes through each and every day. Lord, that we pray that wisdom abound much more. Hallelujah. Transparency, Father God, in every sense of the word. Lord Jesus, that they will continue, Father God, hallelujah, to show, Father God, to the world, show to Fiji, Father God, to the people, through their leadership, that they serve a living God. Hallelujah. A God that is omnipotent and omnipresent. This wonderful morning. Father, we thank you. Almighty Father, we thank you also for the Prime Minister, Father God, and the members of the cabinet, Lord Jesus, and the different portfolios that they hold, Lord Jesus, the responsibilities that are upon their shoulders, Father God, the every hour and every minute, Father God, and the works that they do, Father God, to move our country forward. Father, we pray over their lives, Lord, and their situations that only you and you alone know. For your word says it so, that you and you alone know the plans that you have for us, man. And this wonderful morning, Father God, we pray over their lives, in all their situation and in all their circumstances, Father God, that your name be glorified, that your name be honored, that your name be praised this wonderful morning. Oh, Father, we thank you, Father God, for those that are in the ministerial positions, the nine assistant ministers, the 12 ministers, Father God, members of opposition, 21 permanent secretaries, Lord Jesus. Oh, Father, these are people that you put in authority. These are people, Father God, that have been mandated, hallelujah, to lead our nation, Father God, that they will continue never to forget, hallelujah, who gave them the authority, who gave them the position, who gave them the breath of life, who gave them what they have to this very moment. Lord, that they will continue to give you honor, continue to give you praises, Father God, in all that they do, in all that they say, in all that they think, Father God. We call, Father God, hallelujah, for a working government that works together for the betterment of the people, for the betterment of the country, more so, Father God, for the people to turn to you, Lord Jesus, to serve and to seek you this wonderful morning. Father, we do not forget those who are in essential services, Lord. Hallelujah. Oh, the Commissioner of Prison, the Commander of the RFMF, the Commissioner of Police, Father God, Commodore of the Navy, Father God. Hallelujah. All authorities, Lord Jesus, we pray over their lives, Lord. All file and rank that come under them, Lord Jesus. Those that are tuned in this wonderful morning, in their duties, Father God, in protecting the sovereignty of our nation. Father, we pray over their lives, Lord Jesus. Oh, Father, that they will continue to find comfort and peace in your name, Jesus, in no other name. Father, this wonderful morning, we pray, Father God, not forgetting, hallelujah, our private sectors, Father God. Oh, hallelujah. And the many people that are going through suffering, the many people that are lost, the many people that are waiting for signs, Father God. Oh, today that as they watch, Lord, that they will know, Father God, that you are the source of it all. And today we pray over their lives, Father God, that they will turn to you, Father, that they will grasp you, Father God, never letting you go. Father God, that they will believe and trust in every word that you say, Lord Jesus, because your word says it is a lamp to thy feet. Hallelujah, this wonderful morning. And we pray, we pray this wonderful morning, giving you the glory, giving you the honor, giving you the praises today. Almighty Father, this is our prayer. We pray in no other name but through your Son, our Lord Jesus Christ, we pray. Amen and amen. Hallelujah. Father, thank you once again as I come before thy presence, Lord, in the mighty name of your Son, Jesus Christ, Lord, as I bring forward, Lord God, having this opportunity, Father, to exalt and to honor you, God, to know, God, that you are the source and you are, Lord, in control over every situation, oh God. And this morning, Father, thank you, Lord, for your church, Lord, the church, the body, God, that is operational, Father, because of your plan and your purpose, Lord, on this earth to save that those that are lost, oh God. And I pray for every denominations, the churches out there, God Almighty, as a corporate body, God, standing, Father, Lord, upon your word, and Lord, reaching out to the lost, oh God. The very purpose, Father, I pray that it shall be fulfilled, oh God, everywhere, Lord, upon this earth, Lord, wherever your church, your people are, oh God, your ecclesia, God Almighty, that they may be, Lord, children, Father God, with the heartbeat, oh God, with the fire in them, oh God Almighty, to honor your word and to live by your word, oh God. I pray in the name of Jesus that, Lord, every words that will be spoken, Lord, in the congregations, Lord, as people meet during the week, Lord, even on Sundays, oh God, Saturdays, oh God, they will continue to preach your word and your word alone, oh God. I pray against every false prophets, oh God. I come against every power powers of darkness that is coming against your church, oh God. Every strongholds, Lord, I bind every powers that is holding, Lord, the people of God. I pray that they will be released, oh God. Those children, Father God, that you have called, oh God, and they are, Lord, out there, Father, to serve you, but because of their situations, their things, oh God, they are unable to serve you, Lord. And I pray, Lord, that you will release them so that they can go out, oh God, wherever you have placed them, Lord, in the work sector, Lord God, or even at home fronts, oh God, even in the community settings, oh God, wherever you have placed them, Father, it is your plan, God, that they will become your chosen vessels, Lord, vessels that you are going to use, Father. I pray and lift every qase levus, oh God, every presidents of the churches, oh God, every general superintendents, oh God, and deputy superintendents, Lord, their role as leaders, Father God. I pray that they will continue, Lord, to rest upon you, to hear from you, and continue to depart, Father, whatever you have placed in their hearts, the directions, oh God, that you give to them, oh God, the visions, Father God, for this country, for their churches, oh God, individually, Lord, they will continue to uphold the values, Lord, the principles, the morality, oh God, Father, that your church will rise above all situations, oh God, because it is a time, Lord, where, Lord, there is a lot of things that is going on. I pray, God, that you will overturn the works of the enemy, oh God, that you will, Lord, rule and reign, Father God, that your mighty power will work, Father God, wonders in the church. Miracles will happen, oh God. Your children will be, Lord, prepared, Father God, to take your word forward. I pray for all the pastors and leaders, God, that you have placed in the churches, Father God, all around, Father, Fiji. Lord, I pray that you will continue to empower them, Lord, with strength, Lord, with your spiritual knowledge, oh God, that they will be resting upon you, God, and seeking you deeply, Father God, to serve you in the most proper way, oh God Almighty. I pray for transparency in churches, oh God. I pray, Father, for, Lord, everyone connecting together, because you are, Lord, you want the body to stand together, oh God, and so that you can command blessings over the work, oh God. And Lord, many things that are happening around. I pray for the spiritual focused and kingdom seekers, oh God, in Jesus' name, that every person, Lord, will be kingdom seekers, oh God. They will turn around from their wicked ways, oh God, and seek you, Father, so that you may answer their prayers, oh God. Thank you once again that we can rely upon you, Father. Thank you, God, that we know there is hope in the church, oh God. Thank you, God, that you have brought about the change that is happening now, God, upon the country because of the church, the living organism, God, the living word that is being preached, oh God, that, Lord, many things, Lord, are coming to pass, mighty God. Thank you, wonderful Savior God, because we know that you are a God and you will be, Father. You never change, my God, and we can be rest assured upon you, God, and know, Father, that in all things, Father, you work together, Father God, everything for the good of those that love you, my God. Thank you once again for this time, oh God. We thank you, Father, for, Lord, for this time, for this moment, oh God, as we give you back the praise, the honor, and the glory, God Almighty, which is yours and yours alone, oh God. In Jesus' name I pray. Amen and amen and amen. To you, our viewers, who have just joined in, we warmly welcome you in Jesus' name. What an awesome atmosphere here at the Miracles Do Happen program at the Mai TV. And today, at this moment in time, time is really quickly catching up on us. I will give it to Reverend Tui Waiwai, 3 minutes or so to share with you, our viewers, what the Holy Spirit leads in his life to share with us this wonderful morning. Thank you. Vinaka vei kemuni ga na sarasara, na vakarorogo tiko mai na mataka ni siga edaidai. Nanuma ga meu veivakananumi vei keda ni sa da donumaka tiko na gauna na namaki ni siga ni sucu. Vei kedatou na isoqosoqo lotu ni Anglican, Oqo na ikarua ni Siga Tabu, the second Sunday in Advent, na macawa oqo. Da sa nanamaki tiko na siga ni sucu. Au kila ni vakarau tiko na veitarogi na macawa mai qo, so vei ira na luveda, so ira na veitarogi ena koronivuli e torocake, sa ra veitarogi tiko na macawa sa oti. Ia, au nanuma meu vakananumi keda tiko ni gauna osooso vaqo dau levu kina na ka e yaco. Na gauna ni marau, na gauna da dau lakova kina e levu na soqo. Au nanuma meu vakananumi keda tiko ga ena bula ni noda qaqarauni, ka da masu vakalevu, da masu vakavinaka, da qarava vakavinaka na Kalou. Baleta ni rawa ni na liutaki keda tiko na Kalou ka vakarautaka tiko vei keda na vanua eda lako kina kei na ka eda vakayacora tiko. Au nanuma meu vakananumi keda tiko yani ni da na rawata vata na inaki ni siga ni sucu, ni yaco mai na siga ni sucu, ka sega ni oti na siga ni sucu da calata tu na inaki levu ya. Koya na me mai sucu ena noda bula na noda Kalou, na Turaga o Jisu Karisito. Ya beka na inaki levu duadua me rawa ni vakavoia noda vakasama, veisau kina na noda itovo kei na noda ivakarau, me rawa ni da veiucui tiko kei na Kalou ena veigauna taucoko sara. Au vakananumi keda tiko ena vuku ni vica na veika oya, sa bibi na noda qaqarauni tiko ena gauna osooso oqo, ni levu na gauna e guilecavi kina na inaki dina ni siga ni sucu mai na levu ni osooso eda lako curuma yani. Kau sa vakanuinui tiko ni na siga ni sucu vinaka na siga ni sucu oqo, a na veiliutaki vei keda na noda Kalou, a na maroroi keda tiko na nona loloma ena mataka ni siga edaidai. Amen. Praise God, praise God, praise God. Reverend Krishna, the Holy Spirit has placed a message for you in your heart to share with our viewers. I believe this because today is Saturday and a lot of families are tuned in this wonderful morning. Share with them what the Holy Spirit has placed in your heart this morning. Thank you, Anthony. Thank you for this time, viewers and listeners, wherever you are listening from. I do believe, you know, this is the time of festive seasons and everything is going around us. And I, you know, in this time, as children of God, as people of God, the one thing that I would remind us, I would ask us all to be mindful of our relationship with God. Because tomorrow, I believe many churches will be taking communion, sharing upon the Lord's table. And I just do believe it is a time for us to get back to where God wants us to be. It is a time where we search our hearts deep down. Young people, women's, men's, children of God, many of us, we make ourselves, I know, we get busy with the time that we are in. But I'd like to challenge us, make your time for God. Make your time for God. In even your busyness, you have schedules of work, and all these things are happening around. We are preparing for the Christmas and everything that is going to happen. The Lord of this moment is Jesus Christ, and we need to come back to Him. We need to know that without Him, nothing, you know, and also we are mindful that we are coming to the end of our year. And this is, I believe, the last supper, I believe, for this year with the Lord. And there are many things that is going to happen along, and we don't know what 2021 will bring. But one thing is for sure, if I make that turnaround, if you out there, if you make that change in your heart now, even today, even this time between this hour right up to the moment you enter the door of that house of the Lord and, you know, be present there just to hear what the Lord has to say to you, and also, you know, giving your life, you know, to the Lord for reusing you. I just do pray that you will continue to serve God and continue to live the life that He wants you to live, because the very purpose that He has called you has to come to pass, because it only happens when we surrender our life to Him. And so this is my message to you. I want to encourage you, people, wherever you are listening from, wherever you are, I just want to encourage you, you know, make this weekend, make this month, make this time important for your life and your family, because it is going to go a long way. What you decide today is going to bring fruits later on in your life. Thank you once again, Antonio. Thank you. Thank you, Reverend Krishna. And for you, our viewers, for all the kids that are still sitting exams, and for those that are watching, those who have completed exams, for the parents, for the general public. Two very bold statements this wonderful morning. Holy Spirit led and a voice to you, our viewers, that with God, absolutely nothing is impossible. Exactly. And when you make the decision, and that is what we are encouraging you, you must make that decision. That's right. Because time is not on your side, time is not on our side. That's right. Amen. And as we come into the festive season, we all know, for you, our viewers, so many things happen that we are distracted from the real meaning of Christmas. And so we challenge you, our viewers, as we open up the lines for those of you who are intending to call, who have requests, please call us on the line that is on the bottom of the screen that you see now, that is being scrolled. Call us, and we have two mighty men of God here who will pray over your texts and prayer requests in the next couple of minutes. With further ado, we will start with our prayers this wonderful morning. Our first two prayer items, two texts that have come through, Reverend Tuiwaiwai. First one is Atunaisa mai Vatukoula, e tauvi koya tiko na coka ni kete. Kena karua, e rua tiko na luvequ, e dua e via vuli pailate, kei na vuli vuniwai. E rua ga na ulutaga vei keda na matanisiga vinaka nikua. Amen. Turaga, keitou vakavinavinaka tale vei kemuni. Vakavinavinakataka na qiri koya e lako tiko mai Vatukoula ena mataka ni siga edaidai. Tou vakavinavinakataka na Kalou ni se rawa ni ra raici kemuni tiko ga na ivurevure ni bula. Mataka ni siga nikua keitou sa cabora kina na Kalou na nona bula na nomuni tamata. Ena tauvimate koya e tauvi koya tiko, ni mosi tiko, e coka tiko na ketena. Ena mataka ni siga edaidai keitou sa masu ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu, ni na vakagalala sereki koya. Rogoca o iko na tauvimate, keitou sa vosa vei iko ni sega ni vanua mo tiko kina. Oya na vale ni Yalo Tabu. Ena mataka ni siga edaidai, sereka na nona bula, vakagalalataki koya ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Sereka na nona bula na yalo taucoko ni tauvimate. Koya kauta tiko mai na leqa, na nuiqawaqawa, kauta tiko mai na rere ena mataka ni siga nikua. Rogoca iko na yalo ni coka, na coka ni kete, rogoca, sereka na bula, sereka, vakagalalataka na bula nei Atunaisa ena mataka ni siga edaidai. O koya e luve ni Kalou ena mataka nikua. Nona ivotavota na bula, nona ivotavota na veisereki, nona ivotavota na vakacegu ena mataka ni daidai. O iko na yalo ni tauvimate, kauta tiko mai vua na nuiqawaqawa, na rere, kauta tiko mai vei koya na yalo e sega ni vakacegu ena mataka ni siga edaidai. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu, keitou cudruva, keitou butuqaqia, keitou vakataoyagataka taucoko na nomu kaukauwa ena mataka ni siga edaidai. Keitou vakavinavinakataka tale ga Turaga, mataka ni siga edaidai na nomuni vosa na Joni 10:10, kemuni lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. Vinaka vakalevu Turaga na gagadre lako tiko mai, e rua na gone ena matavuvale ni rau gadreva tiko Turaga na cakacaka na mataka ni siga edaidai, na pailate vata kei na cakacaka vakavuniwai. Vakavinavinakataka ni oya na nodra rai, ya na nodra gagadre, ya na nodra vakanananu ni solisoli ni ra vinakata me ra rawata. Turaga, na mataka ni siga nikua vata kei kemuni e sega ni dua na ka e dredre. Me sa cabora, ni cabori tiko mai na Kalou, gadrevi tiko mai na nomuni veivuke na Kalou, ki na nodrau vuli ka, ki na nodrau gugumatua, ki na nodrau vuli lesoni, ki na nodra bula ni nodrau nanamaki. Ena veika rau gagadre kina, e dua me pailate, e dua me vuniwai. Mataka ni siga nikua keitou laiva taucoko yani vei kemuni. Kemuni na solia na vakasama, na vuku, na yalomatua, na kila ka. Solia vata na ivakarau ni bula me rau bula kina. O koya me vuniwai, o koya me pailate ena mataka ni siga edaidai. Keitou vakavinavinakataka Turaga na nomuni vosa, ni o ni tiko na Kalou, na veika taucoko e rawa ena mataka edaidai. Keitou vakavinavinakataka kina na porokaramu oqo, ni rawa ni ra vakararavi kina mai vei kemuni, rawa ni ra vakararavitaka vei kemuni na nodra kerekere na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na mataka ni siga nikua, keitou sa ciqoma tiko na isau ni masu, na veivakabulai vei Atunaisa, vaka kina vei rau na gone, ni sa na tekivu me na yavalati na nodrau bula, me rau sa na sasaga yani na Kalou ki na ka rau nanamaki kina, ni o ni sa veivuke na neitou Kalou. Vinaka vakalevu na gauna vinaka oqo, vakarokoroko dokai na yacamuni ena mataka ni siga edaidai. Amen, amen, and amen. Our next two prayer texts this wonderful morning. Saula, e mosi tiko na uluna. And Joshua, year 1, sega ni lomana tiko na vuli. Let us all bow our heads in prayer this wonderful morning. Almighty Father, we thank you this time. We thank you this hour. We thank you this moment. Father, we pray over, hallelujah, these two prayer requests, Father God, because healing is with you. Healing is in your power and in your word, and glory comes back to you. Yes. Today, Father God, we pray over Saula's life, Father God. He's experiencing headaches, Father God. You alone created him, Father God. You know every bit and piece that he is currently going through and what is he facing. Lord, in the name of Jesus, we uproot every sickness that he is experiencing right now. In Jesus' name, no other name. Hallelujah. We set him free. We release him, Father God. In the name of Jesus, we call, Father God, healing, and he receives it right here, right now. Hallelujah. Oh, designed to work as it is designed, according to your will, according to your words, Father God, this wonderful morning. Lord, we pray over Joshua. Hallelujah. Year 1, Father God, hallelujah. Oh, we pray over his not willing to go to school. He's not willing. Oh, Father God, regardless of this year's coming to an end, Lord, we pray that in the new year, Lord, there's a new zeal, there's a new passion, there's a new drive. Hallelujah. Because you are present, because you are leading, because you are opening those doors. Father, we receive a heart, a new, renewed heart and a renewed mind. Oh, Father God, to be excited, hallelujah, to go to school, Father God, to fill and to be filled, Father God, this wonderful morning. The knowledge, hallelujah. Oh, we call in Jesus' name. Father, this is our prayer. We pray this wonderful morning. In Jesus' wonderful, mighty, and awesome name we pray. Amen, amen, and amen. Our next two texts this morning. Mere is got a stomachache and is currently in hospital. And also another prayer request, itch, skin disease. Skin disease. Yes. Two prayer requests for us, Reverend Krishna, this wonderful morning. Hallelujah. Father, we just lift Sister Mary, Lord, as she is admitted in the hospital with a sickness in her stomach, oh God, with a pain in her stomach, oh God. Father, we do believe, God, that you are above all doctors. You are able to heal, God, because your word, Lord, gives us the assurance that by your stripes Mary is healed. And I speak even now, God, let your power of your Holy Spirit, God, touch her wherever she is lying at this very moment and remove that pain, uproot it out of her body, and she may be released completely, Father God, and set free, O God. I pray that your healing, Father, shall run down, God, unto that part of the body, Lord. Whatever the cause may be, Lord, it shall be uprooted out of her body. Thank you once again, Master, for your word that is an assurance, O God, that whatever we ask for, Lord, you do it according to your will and your plan, O God. I also pray, Father, for the other prayer request, God, with the skin disease. And I lift this person, Lord, whoever it is. I pray, God, in the mighty name of Jesus, that every skin disease will leave that body in Jesus' name. Power of God, touch that skin in Jesus' name. In Jesus' mighty name, every skin restoration take place. Everything that has been damaged up on the skin, it shall be restored completely, that there shall be glory and honor to your name, O God. You will receive, Lord, glory, Father, as your people will stand to testify, Lord, of your goodness, O God. Thank you, Lord, for your plan to heal your children, O God. And it is, Lord, we just want to lift these two, Lord, prayer requests to you this morning in Jesus' mighty name. Amen. Amen and amen and amen. For you, our viewers who are tuned in this wonderful morning, the landlines are open. You may call us. For those of us who are also listening in, if you know that you fall under the categories of the prayers that are being prayed over, then in Jesus' name, put your hand out to the screen. Believe. Believe that it is also, you are receiving the prayers. regardless of whether you got through or not. But in your belief, in your trust, and in your faith in God, He moves mountains in your life. So this wonderful morning, we will carry on with our next text for us, Reverend Tuiwaiwai. Sasaga ni vuvale, tobu ni ika me veivakarautaki na Kalou, ena imatai ni prayer request, and the second one, wawa vakasucu, wawa vakasucu tiko me veivuke na Kalou. Hallelujah. Keitou kaciva tale na yacamuni na Kalou. Kemuni o Jehovah Jireh, na Kalou dau veivakarautaki. Sa cabora tiko na mataka ni siga nikua na Kalou na nodratou nanamaki tiko na vuvale, nodratou nanamaki tiko na veitacini, ni ratou sa gagadre tiko na Kalou me dua na nodratou project, me dua na tobu ni ika. Qo na veivakatorocaketaki na Kalou. O ni Kalou vutuniyau o kemuni na Kalou. Vakavinavinakataka ni rawa ni ra sa sasaga tiko na nomuni tamata, ka ra nuitaki kemuni, ka ra vakararavi tiko vei kemuni ena nodra sasaga me vakatorocaketaki kina na nodra bula. Baleta o kemuni na Kalou vutuniyau. O ira taucoko era qaravi kemuni, e dodonu me ra rawata tiko na vutuniyau. Baleta ni o kemuni o nodra iliuliu na Kalou. Mataka ni siga nikua na gagadre ya, na mataka edaidai sa kau tiko mai vei kemuni, ni ratou gadreva tiko na tobu ni ika, ni veivakarautaki na Kalou, ni dola mata ni katuba, tabacakacaka ni taukei, tabacakacaka ni qoliqoli, na tabana taucoko ni veimatanitu, na veimata ni katuba taucoko, na bose taucoko ko na tara yani na mataqali, na tara yani na itokatoka, na tara yani na yavusa na Kalou, na vanua taucoko na tara yani na veitalanoa. Kemuni na takoso na Kalou, kemuni na vakayaco ka. Vanua taucoko e tatao, o ni na dolodolava taucoko na Kalou na mataka ni siga edaidai. Na vanua e lako mai kina na veivakailavotaki, na funders. O ira era fundtaka na project qo, se eratou na rawata na loan, se na cava eratou nanamaki kina na Kalou. Keitou sa masu tiko na mataka ni siga edaidai. O kemuni na Kalou ni na vakayaco ka ena mataka ni siga edaidai. Era vakabauti kemuni tiko na nomuni tamata. Era lako tiko mai vei kemuni, era kerea tiko mai vei kemuni na Kalou me ra vukei, me ra tokoni. Ni o kemuni na Kalou, o ni Kalou vutuniyau ena mataka ni siga edaidai. Turaga, au cabora tale ga vei kemuni na ikarua ni ulutaga e cabori tiko na mataka ni siga edaidai. Ni tou sa masu tiko na mataka ni siga nikua ni na veivuke tiko na Kalou ena bula ni wawa vakasucu tiko na Kalou. Mataka ni siga nikua, Turaga, na mataka ni siga nikua, ya na ilesilesi era lesi kina na marama na Kalou mai vei kemuni. Turaga, na mataka ni siga edaidai, tiko vata beka kei na yalo ni rere, tiko na yalo lailai, tiko beka na yalo ni rogo vosa na mataka ni siga edaidai. Keitou sa masu tiko na Turaga na mataka ni siga edaidai, ka kerea tiko na Yalo Tabu, na Yalomuni na Kalou na mataka ni siga nikua, ni na volekata na marama oqo, ni na vakadeitaki koya na mataka ni siga edaidai, ni na maroroya tale ga na nomuni tamata ena loma ni kete ena mataka ni siga nikua. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni vakacegu, vinaka vakalevu na nomuni veivuke, ni na vakarautaka tiko kina na gone yalewa oqo, ni na vakarautaka tiko kina na marama oqo na mataka ni siga edaidai. Baleta na nomuni tamata, na nomuni solisoli, na nomuni loloma na Kalou ena loma ni matavuvale, o koya e vakarau sucu tiko na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Tou vakavinavinakataka na veimaroroi, na veitaqomaki, na vakalevu ni na maroroi na nona bula, soli kina na nomuni vakacegu, na vuvale na Kalou, na vakalevu na bula ni veilomani ena mataka ni siga edaidai. Keitou vakasuka na gauna oqo me nomuni na Kalou na laveti, na rokovi, na dokai. Cavuti na masu ena yacamuni Jisu, neimami Turaga, na neimami iVakabula. Amen. Amen. Our next prayer text this wonderful morning, tubu ni dra, mate ni suka, tauvi drimi, kei na mosi ni ligaqu. And secondly, Peniasi e curu tiko ena ICU, CWMH, ena vuku ni tauvimate. Vei keda na vakarorogo tiko mai, for those of us who are tuned in, if you are facing one of these difficulties, trust this wonderful morning. Because the word of God says in Psalms 34:8, "Taste and see that the Lord is good." Amen. Blessed is the one who takes refuge in him. If you are watching this wonderful morning, we are challenging you. Take refuge in the Lord. Let us all bow our heads in prayer. Almighty Father, we thank you this wonderful morning. We thank you, Father God, because there is someone who's taking refuge in you. Father God, your word says in Nahum 1:7, "The Lord is good, a refuge in time of trouble. He cares for those who trust him." Lord, this wonderful morning, we have two prayer requests, prayer requests that have been read before this. They are trusting in you. Oh, Father God, and we pray. We pray over, Father God, the high blood pressure. We pray over, Father God, the sugar diabetes. We pray over the skin diseases, Father God, the pain in the arms, Father God. We pray over Peniasi's life, who is currently in ICU, Father God. Hallelujah. Oh, because of sickness. Father, they are trusting in you. Father, they know that you are the source. They know that you are the healer and the restorer. And today, Father God, we come to you. We come to pray. We come to intercede. We come to ask. We come to seek, Lord Jesus. In the name of Jesus, Father God, that as we pray, they are receiving. They are healed. They are being restored in the name of Jesus. We speak it in the powerful, mighty, and awesome name of our Lord Jesus Christ. For through you, by you, Father God, and for you, nothing, absolutely nothing is impossible, Lord Jesus. Everything is made possible, Father God, this wonderful morning. Father God, that as they send to us, as they seek, they shall find. As they knock, the doors will be open. Father God, this wonderful morning, we receive the healing. We receive the restoration. We receive, hallelujah, in the name of Jesus. Almighty Father, this is our prayer we pray. In Jesus' wonderful, mighty, and awesome name we pray. Amen, amen, and amen. Our next prayer text this wonderful morning, Meresi from Veisari. She's got a stroke. And the second prayer request, requesting to be met, requesting prayers that the Lord will meet them in their time of need. As a couple, they are requesting for the Lord's provisions in their lives. So two prayer requests, Reverend Krishna. Father, thank you once again for this moment as we can come before your presence, God. Lord, in the mighty name of your Son, Jesus Christ, once again, Lord, I pray for Meresi, God. Lord, she has a stroke, Lord, that nerve, Father, which has been blocked, the blood vessel that has been blocked. In Jesus' name, I speak life into it. In Jesus' name, that nerve which is blocked, I speak life, that that stroke will go, that blood vessel will begin to run, that body will be restored back to normalcy in Jesus' name. Father, for your word reminds us, O God, in Psalms 103, God, that you have healed all our diseases and you have forgiven all our sins, O God. And so I pray this very moment, O God, in the name of Jesus, wherever Meresi is in Veisari, God, I pray that she's been released from this sickness straight away, God, that her body function is going to be restored and she's going to move, Father God, by faith in Jesus' name. She is going to continue, Lord, to glorify you, Father, because you are a God who restores things together. Even I pray, Father God, for the second request, oh God, for this family who, Lord, needs your help, Lord, in their life together as husband and wife, with their family, Lord. I also pray, God, for financial breakthrough into their life. I pray, God, for all those little areas, Lord, that they are lacking, Father. I pray that you will help them, Father God, overcome every challenge, oh God, in Jesus' name. As they look up to you, Lord, I pray that you will send, Lord, the manna, God, that they need, oh God. You will send the help, Lord, in Jesus' name, that every request that they have made, Father God, no, it may not be clear to us, oh God, now, but you know everything, God, those little things, oh God, because your word says, even before we ask, you know them all, oh God, because you have made us, Father God, in your likeness. And Lord, your children today, they need your help. And I lift them into your presence this moment. And in Jesus' name, Lord, that you will meet them at the point of their need. Thank you once again, oh God. As we thank you, Master, we know, God, that you have already answered their prayers, oh God. In Jesus' mighty name we pray. Amen, amen, and amen. Our next prayer text this wonderful morning. Neirau bisinisi kei na bula ni vuvale, kerei veimasulaki, and also na yali ni noqu baosi, na noqu ID card, kei na ilavo. Reverend Turiwaiwai, two prayer requests for us this wonderful morning. Turaga, keitou vakaturagataki kemuni tale na gauna vinaka oqo. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou ni sega ni dua na ka e sega ni kilai vei kemuni. Sa laveta tiko vei kemuni na Kalou na bula ni gagadre ena vuvale ni gagadre na Kalou me dua na bisinisi. Vinaka vakalevu sara Turaga na mataka ni siga edaidai. Nodra gagadre tiko na luvemuni, nodra gadreva na Kalou na bula e veivakatorocaketaki, na bula ni kena qaravi e dua na bisinisi. Tou sega ni kila na bisinisi cava Turaga ena mataka ni siga edaidai. E levu na bisinisi. Ia kemuni kila na bisinisi cava ena ganita vakavinaka na vuvale oqo. Tou sa laiva ga vei kemuni na Kalou na kena vakarautaki. Ni o kemuni o Jaire na Kalou dau veivakarautaki. Ni na vakarautaka na Kalou na ka e baleta na nodrau bisinisi, na gagadre tiko vei kemuni na mataka ni siga edaidai. Kemuni na dolava na mata ni katuba Turaga, na kena veitalanoa, na veivosaki, na vanua taucoko ena tarai kina, ke caka ena koro vakaviti se mai caka ena loma ni koro lelevu, na loma ni tauni. Keitou sa masu na Kalou ni na veivakarautaki ena veigaunisala taucoko ena tarai, ena butuki, na veitalanoa taucoko ena vakayacori, na talevoni se na matanavotu. Keitou sa masu Turaga ni na toso tiko na Yalomuni na Yalo Tabu, ena tatara tiko vei ira e caka vei ira na veitalanoa ena vuku ni nodrau bisinisi, e rau sa vakararavi tiko vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Keitou sa cabora tiko vei kemuni na mataka ni siga edaidai. Ni keitou masulaka tiko na Kalou na gagadre na mataka ni siga nikua. Keitou cabora tiko vei kemuni Turaga na ikarua ni ulutaga na mataka nikua. E cabori vei kemuni, e masulaki vei kemuni. E kerei na Kalou na nomuni kaukauwa, na nomuni takoso, na nomuni vakayaco ka na Kalou dau vakayaco ka ena gagadre e gadrevi vei kemuni na mataka ni siga nikua. Ni gadrevi o kemuni na Kalou. Sega ni rau vakararavi vua na tamata, era sa vakararavi vei kemuni. Kaya na nomuni vosa, ni kalougata na tamata e vakararavi vei kemuni ka nuitaki kemuni duadua ga. Ni na vaka na kau e tei e bati ni wai, ena vuataka na vuana ena kena gauna, ena sega ni malai na drauna. Keitou vakavinavinakataka Turaga na mataka ni siga edaidai. Ia na nomuni vosa ena mataka nikua, ia na nomuni vosa e sega tale ga ni lasu rawa ena dua na gauna. It never fails. And we thank you for your word this morning. We thank you for your blessings, and we thank you for all the promises that you have promised. We thank you and we are receiving it by faith this morning. Keitou sa ciqoma tiko Turaga na mataka nikua ena vakabauta, baleta na masu ni vakabauta, na yalo e cabori kina na masu oqo, lako mai kina vata kei na gagadre. Together we say this prayer in faith, and we are now receiving it. Ena mataka ni siga nikua, ni keitou sa ciqoma baleta o kemuni sega ni lasu rawa, kemuni na Kalou tudei, ni na dau vakarokorokotaki ga na Kalou ena nomuni vosa ena mataka ni siga edaidai. Turaga, vinaka vakalevu na gauna vinaka oqo. Cabori tiko na masu ena yaca talei i Jisu na Luvemuni, neimami Turaga, na neimami iVakabula. Amen, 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 amen. Hallelujah. This wonderful morning, our next text, au tauvi vuvu tiko ka sega ni cegu rawa, kena karua, tauvimate ni suka, qo mai Waiyavi, i Lautoka. Let us all bow our heads in prayer. Almighty Father, your word says in Deuteronomy 31:8, "The Lord himself goes before you and will be with you. He will never leave you nor forsake you. Do not be afraid, do not be discouraged." Yes. This wonderful morning, Lord, we pray over these two prayer requests, Father God. Hallelujah. Someone who's having difficulty in breathing. Hallelujah. And someone who's suffering from sugar diabetes. Yes. Hallelujah. Two prayer requests, Father God, that only you have been through their tomorrows. Yes. Only you know what is the outcome. Only you know what the cause is, and you know what needs to be done. Father, we pray over because of their belief and their trust. Hallelujah. That when they bring it to this platform, Father God, that you are listening, that you are here. Lord, we receive the healing. Healing that only comes from you, in Jesus' name, in their lives. That they will see, that they will feel, that they will come to realize, Father God, you are the beginning, you are the end, you are everywhere in between, Father God. You are the source. You are the healer and the restorer. And we receive it. We receive it in Jesus' name. That as they sit, that as they lie, that as they rely on you, Father God, you are already opening doors this wonderful morning. Father, This is our prayer. We are praying this wonderful morning. In Jesus' wonderful, mighty, and awesome name we pray. Everyone shall say amen and amen. Time has really caught up with us very quickly. But before we depart this wonderful morning, I will now ask Reverend Krishna a farewell or departing message to our viewers and also to his congregation and to his family this wonderful morning. Yes, friends, thanks once again. As you know, we are just about to finish off. Thank you once again for listening and believing in the Lord. Thank you for trusting in Jesus and continuing to live by His truths. And even if you are out there, you need help, let us know, because we are just out there in Navua. You can come and see us during this hour. Tomorrow, 10 o'clock, we will be having our services. If you are sick out there, your families are sick, and you need some kind of help, your spiritual guidance or anything, there is a division or something that is affecting your family, your children, please feel free just to come and just enjoy with us in the service. And also, as we will be praying, God is going to work, and He's going to help you as you continue to trust in Him. So thank you once again, listeners, viewers, wherever you are listening from, church members in Navua and even in Suva. I just want to say thank you for being part and parcel with us this morning. And I do believe that you will continue to connect with Jesus. As I have said before, you know, trust in the Lord and lean not on your own understanding, but in all things know and acknowledge Him, because He is there to help you. And also, do not forget to pray, because prayer is going to strengthen you and help you in your journey with the Lord. Thank you once again. Thank you. Vinaka. Amen. Reverend Tuiwaiwai, have a minute of your farewell to your members and the public. Vakavinavinaka tiko na Mai TV ena gauna vinaka qo. Vei kemuni ga na sarasara tiko mai, kemudou na lewe ni lotu, mataka da ga vakusakusa me da lai lotu, da qai qarava na Kalou. Kemudou mai Saint Luke's na lotu na tekivu tiko na veimama ni 8, e dua tu ga na noda lotu ena mataka ni mataka. Vei kedatou ga na yakavi nikua na bose, da lai bose tiko na vale ni mai, na hall mai Valelevu. Au sa vakanuinui tiko ni na vukei keda na Kalou, da na tiko vakalevulevu kina. Noda vata na nona vakacegu na Kalou ena siga edaidai kei na nona loloma. Amen. To you, our viewers, we take this opportunity to thank you for joining us in this 1 hour of Miracles to Happen program. We take this time also to thank the CEO of Mai TV, Mrs. Rachel Vulaono, Mr. Stanley Simpson, and not forgetting the General Superintendent of the New Methodist Christian Fellowship, Senior Pastor Atunaisa Vosayaca Vulaono, for an ordained platform that we can come and reach out to the unreachable, to the lost, to those that are searching, to those that are hurting. And for you, our viewers, if in any way you have received blessings, then continue to share it. Whether you've received it or not, share this program so that others may be and can be blessed like you have been this wonderful morning. And for those that have sent, texted, and not read out or call us, rest assured, your calls and your texts, we are all prayed over, and we decree healing and restoration in your lives and in your families, in Jesus' name. Until we meet again next week on Monday, same time, same place. We wish you all a blessed weekend in Jesus' name. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.